Ngasihlale entsimini sibonisana ngezondaba zothando. Wena wathi kum usisithando sami dudu kusukela namhlanje ndikhumbule ngasihlele entsimini sibonisana ngezondaba zothando. Wena wathi kum usisithandwa sami dudu kusukela thandwa sami dudu kusukela namhlanje la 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 la. Hayi, uxolo ngokuphazamisa kwikonsathi yakho yomlonji waziwayo nowodumo Michael Jackson, kodwa kwakuxhabashela eposini yoposa ezincwadi phi ndithe ngoku. Umntu xa senza into entle akanconywa tu tu tu. Mafaneni. Bendilindele wena uphendula umbuzo wami sothe uyandithandana bendilindele wena. Uphendule umbuzo wami sewuthe uyandithanda nana bendilindele wena. La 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 la. Uxolo. Hayi, uthi Mna ndinguCharles Singorama Discomania. Oh, hayi ke mna ke ndinguvelaphi kaMjongeni. Cela uxolo ngokuphazamisa. Hayi, mama. Andibanga nakuzibamba nakuva ukuthi lomculo wakho. Yho, hayi, ndicela uxolo uba ndiye ndakuphazamisa. A-a, awundiphazamisanga. Undinike umdla. Ubonakala unosiphiwe kulo mculo wakho. Nyhani? Indoda enjengawe Velaphi ibingafanelanga ukuba ngunoposi. Ibifanele umculo wayo uviwa lihlabathi liphela. Velaphi, Star of Africa. Star of Africa? Ewe, ube sisityebi, ube imvumi edumileyo. He, uthetha uba mna? Ewe. Khawundixelela ndingayenza kanjani loo nto? Kunestudio endineconnection naso. Ndingakunceda urekhode. Uthetha uba mna mandisicilele? Ewe, urekhode lo mculo wakho. Nantsi address. Fika khona ngokuhlwa nje. Kunestudio endineconnection naso. Ndingakunceda urekhode. Uthetha uba mna mandisicilele? Ewe, urekhode lo mculo wakho. Nantsi address. Fika khona ngokuhlwa nje ngentsimbi yesibhozo. Tyheni, ndiza kuba lapha ko ndizonqanda tu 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 tu. Ingxaki le yokuba kukho i-200 ekhutshwa estudio ngobusuku ngabunye. 200 rand? Ewe, ilungiselelwe istudio, umbani kunye nee-tapes. Awu, andinaba nayo imali engako, ndisaqala wena kulo msebenzi. Sukuba nexhala Velaphi, ndiza kuhlawulela ihafu. Uzondihlalela ihafu? Ewe, wena uzawuhlawula nje i-100 rands kuphela, enye iyekelele kum. Wewu, unobuntu, hayi ndiyabulele nkosi. Istar ndisibone emanzini, kamandi masiphinde sihlangane ngokuhlwa nje. Hayi ke kulungile, bye bye. Kwowu, mna ndizawuba sistar madoda, kwowu. Suka apha, hayi kakade ndizawuba sistar, ndizobe ndime esithwini. Awu. Yabona ndikhandincede nini ndiboleka apha imali. Hayi kaloku, yiya ebhankini, Velaphi. Hayi mani, andidlali ubona nje. Gqibe ndiyifuna kunini le mali, ndiyifunela into yokuba namhlanje ndizayosicilela. Wena ucule ngalo voice yakho sitshoto. Kukhona wena lo mququzeli ndidibene naye lo mfo wathi kum ilizwi lam limnandi, lingandenza ndidume, ndibe sisityebi, ndibe nto yonke. Into nje bendiyifuna kunini le mali, ndiyifunela into yokuba namhlanje ndizayosicilela. Wena ucule ngalo voice yakho sitshoto. Velaphi, nomakhulu wam ongevayo nongaboniyo angacula bhetele kunawe. Hayi, khawufane ucinga, nithi uRay Phiri lo waqala phi? Kanti nam bona nje ndisenokuba nguBrenda okanye uSteve Kekana wemihla ezayo. Ndifuna nje nindiboleke nje le mali, ndizayibuyisa. Ukuba wena ungacula ushicilele, ndiqinisekile ukuba uStevie Wonder noRay Charles bangabona. Ndiyanibona nina nindikholelwa tu tu tu, nindithatha kancinci. Ndincede nto ngale mali, ndiza kuyibuyisa. Velaphi, ukuba nje ungandenzela idelivery iveki nje enye, ndingakuboleka imali. Tsheni, yantle loo nto, left. Enkosi mani. Nakum kunganjalo. Enkosi, bradakhe. Hayi, kanti nam ndingakunceda ukuba nje ungandihlambela zonke iimoto ezingena kule garaji iveki nje enye qha. Hayi, uthe kanti nawe ngumhlobo. Nkosi. Enye into, kuyawufanele uba mfondini sihambe nawe ukuya phaya ngokuhlwa, sizojonga ukuba i-investment yethu iqhuba njani. Uzungalibali, usekho idelivery kufuneka uzenzile. Eziliqela. Kwaye Hayi, ndiyabulela bangani bam. Phofu ke nama nabasanilibala mhla sendisisinana, ewe, ndidumile. Qinisekile. Itsho apha kule address mos, eli phepha litsho. Masiye, madam. Nantso mvumi yodumo. Qinisekile. Itsho apha kule address mos, eli phepha litsho. Masiye, madoda. Indawo ethini le nkangala, ayiqondakali tu. Kweliphi icala ke, Star of Africa? Thetha kaloku, mvumi yodumo. Nantsi sign, Bright Music Studios. Ndibona ubright mina apha. Ngathi twilight emajukujukwini, ngathi sentrongweni. Ayiqondakali ndawo tu tu tu. Evelaphi, le ndawo mna ndiyitheni, into endiyifunayo imali yam, kwaye ndiyifuna ngoku. Ungaculela phezulu kule ndawo, zingadilika ezandonga, Velaphi. Nam ndingxamela ukukhathazeka ngegalelo lam, yazi. Hayi, hayi, kanti kungenzeka uba isitudio sihla ngaphakathi. Sinaba kubi. Ngaphezu koku. Senyuke. Phuma phi? Kim, ndibulela ukufika kwakho mhlobo wam. Mna ndingophuma phi ke mna ke, ndinguvela phi? Oh, Velaphi. Ewe. Ngubradaki lo, nguSparks lo, ngulefti ke lo. Ngabahlobo bam ngapha. Oh, hayi ndiyavuya ukuba sibe kunye madoda. Nizii-fans zemvumi yethu Velaphi? Ndim i-musical director yakhe. Musical director. Mna ndiyimanejari yakhe. Oh, ndiyabona. Mna ndiyi-mechanical advisor yakhe. Mechanical advisor. Technical advisor. Oh. Technical. Oh, hayi ngenani madoda. Fika sikhawulezisa sebakhona. Oh, ngenani madoda. Madoda, lo nguFat Fingers Futhane. Fingers, lo nguVelaphi nabaphathi bakhe. Zibabe kutheni ze kuthiwa ngu-Fat Fingers? Uxolo mhlekazi. Ingaba lama gox ayasebenza? Ewe you ayasebenza. Apha senza uncuthu lomculo. Kungathi noko akhalazela ipeyinti. Isandi somculo asihlutshwana kancinci inkangeleko yendonga. Velaphi, singaqalisa ngoku? Hayi, hayi, kulungile. Iphi imali? Hayi, ikhona yona. Andikholwa nokuthi unokuhlukana mfondini nekhulu leranti nje. Hlawula. Emfondini, hlawula. Inike vele, nika le ndoda imali yayo. Nantsi i-100 rand leyo. Bendithe 200 rand. Ewe, hayi ubutshile into okunayo, suke wathi kum noba ndize nayo 100 rand. Bendiba ndithe yi-150 nje. Emfondini, yongeza nge-50 rand. Ngoku. Ezintoni? Ndiza kumbamba apha emncinci khona. Nditsho nam ngokwam. Hayi, noko uVelaphi akanawushicilela umculo wakhe namhlanje. Ilizwi lakhe litshile. Andithi Velaphi? Enyanisweni wena akho nto linayo ilizwi lam, lilungile. Emfondini. Oh, ewe. Hayi, andinako uba ndingacula thula ilizwi lam alilunganga. Ubekele eli thuba. Kuyawunyanzeleka uba ucule. Njengoba esitsho, bilithuba lakho. Hayi, noko akakazilungiseleli. Cula. Cula Velaphi, ulindele ntoni mfondini? Velaphi, sondela kwi-mic. Hey, cula. Yasondinceda apho ke bradakhe. Telling me, baby, telling me, baby, telling me, baby, uyangithanda na. Oh, imani thula nithi tu. Uxolo kahlekazi. Yintoni ngoku? Ngicela yilaa microphone. Itheni? Ingathi ayiplagwanga kakuhle. Ayisebenzi ngokufakwa kwiplug le nto, sibhanxa ndini. Nyhani, nyhani, nyhani. Jonga, le yi-microphone kanomathotholo. Eli cingo yi-aerial. Oh. Singayifumana ikopi yayo? Ikopi? Ah. Enyanisweni siza kuyithumelela, siza kuyiposa. Ah, singathanda uba siyifumane namhlanje. Sizawuyiposa. Iposi right, akho nix erongo neposi. Tell me do, tell me do, tell me do, uyandithandana. Dam to God, tell me do, why? Tell me do, why? Tell me do, why? Sizayiposa. Iposi right, akho nix erongo neposi. Ungayilibali inumber plate nebhamba rivers kwaye nalamavili. Tables. Tell me do do wam, shoo do wam, babe. Singayifumana ikopi yayo? Ikopi? Ah. Enyanisweni sakuyithumelela, sakuyiposa. Ah, singathanda uba siyifumane namhlanje. Sizayiposa. Iposi right, akho nix erongo neposi. Ungayilibali inumber plate nebhamba rivers kwaye nalamavili. Tables. Mali nje usetyenzelwa ngenye indoda madoda. Ye nina, nidinga umsebenzi. Eyona nto wena bradaki, ndibeka inqwaba yepasile phaa eofisini yakho. Sisekhefini okwethutyana, Joyce. Umsebenzi wethu wenziwe nguVelaphi wonke kule veki. Wow, nikhohlakele kodwa. Joyce, kaloku sana, xa uboleka imali ufanele ukuba uyisebenzele. Nantso ke. Ah, shame torho Velaphi yawo. Siyethemba uba yonke into ihambe kakuhle, Velaphi. Nezaa moto ukuba ziyabengezela kwelini. Shame. Shame uVelaphi, ukhangele kudiniwe. Ebesebenza ubusuku bonke kule veki. Kodwa wena ubungenwe yintoni uba ungacinga uba ungayimvumi? The Star of Africa. Ha? Mhlawumbi ngendibe yiyo. Kutheni ningayibambisanga le miguvela? Hayi, aba bantu abanamkhondo. Sizamele ukubafuna sibuye nembandesikhova. Sibakhangele kulo lonke eli koko sabuya nelize. Umnini studio ke yena uthi akazange eve nasemdudweni ngomntu ekuthiwa nguCharles A single rama Discomania. Discomania. Hey, what's up? Kutheni ngaba? Shame bafana bam. Andinamdla kuni, andinaxesha lenu tu tu tu. Ndinento ezingcono enozenza kunani. Basitheni nga aba? Basifihlela mna, andinaxesha labo tu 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 tu. Utheni ubambile? Une O? Hayi, andinaxesha lamadoda. Ubamba amahashi? Hayi, ndinento engcono kunamahashi. Intoni? Ndibone ukuba ndizawuba yimvumi yodumo yenye i-talent scout. Ithi nxa ndibiza Ethel, the star of Africa. Khawukumamele. Bona. Oh, sele ziqalisile izihlwele zindibiza ngaphandle zizosayina i-autograph yam izandindisayinele. Ye khawutsho Ethel. Lo ngubani lo besekubona uba uyasokwazi ucula? Lelinye nje iqumqumana lendoda. Oh. Phofu, hayi ngoCharles igama lakhe. Hayi, nguVincent. Why? Vincent Singorama Discomania. Yintoni? Ewe, nguVini. Hey, uyakubetha ngemfe iphindiwe lo mfo. Ingcuka embethe ufele lwegusha leyo iza kukutyela imali yakho yonke. Yinonsense le nindixelela yona. Lo mfo undithembisile uba uzawurekhoda umculo wam ndize ndiwuthengise kwirecord bus. Ndizithengele ibhazabhaza yam yendlu ndibe sisityebi sodumo. Xa uyifuna. Velaphi Lefty. Masihlanganeni kwigaraji kaSparks ngokuhlwa namhlanje ngentsimbi yesibhozo ngqo. Nam ndiza kuhamba. Hayi Joyce, ngumcimbi wamadoda lo. Hleze kube nobungozi Joyce. Nam ndiza kuhamba. Hayi Joyce, ngumcimbi wamadoda lo. Hleze kube nobungozi Joyce. He, eyona nto ke mna ndingazikhusela kunogqitha nonke nje banilapho nje. Sawubonana ngentsimbi yesibhozo m. Elokugqibela ndithi awuyi. Abanye banejelasi, abanye banomona, abanye banejelasi. Fanele uba simncede uEthel. Nje emva kwethu siza kukhusela eva. Yinyani ke lithethwa ngubradakhe uJoyce bona nje. Obu buchopho bunecebo. Sparks. Awu. Athiwa kumabizwa asabele. Ungasiboleka kwakho la. Yho. Asiyeni. Kuphaya. Hayi, ubula fat fingers wakho. Namhlanje kimnandi. Yiyo le ndawo le? Yho, masingeneni. Mamela apha ke Joyce sisi. Inobungozi le ndawo. Uhlale nje emva kwethu siza. Masingeneni sibaqalise. Joyce ulumke, amfo mkhulu. Sawubona khona. Xa sisithi tsa. Sisingene sibophula yonke indawo. Ngo! Kudala ndisiba lona abantu baza kuqhatha. Ubuqhophololo bokutyela imali yakho bonke obu. Baqale babhancuve laphi? Ngoku bafuna ukwenza iqhoba labo nawe. Athani, lumka. Aba bantu zizikhalamnqa ezi. Yinonsense lo ithethayo. Aba bantu bandithembisile ukuba ndizawuba sisityebi sodumo, a star of Africa. Aba bantu zizikhalamnqa ezi. Yinonsense lo ithethayo. Aba bantu bandithembisile ukuba ndizawuba sisityebi sodumo, a star of Africa. Uthi ungarekhoda kanjani ke le mic yakho ingaplagwanga nje? Nawo ndandibaxelela ukuba le yimicrophone yeradio. Hey, iphike iradio osicilela kuyo. Ngesilungu kweli nditsho i-receiving radio. Receiving radio. La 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 la. Lu, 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 lu. La, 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 la. Fishes are flying. Birds are swimming. Fishes are flying. Masingeneni sibaqalise. Joyce ulumke, amfo mkhulu. Sawubona khona. Xa sisithi tsa. Sisingene sibophula yonke indawo. Birds are swimming. Ntoni ngoku? Nifuna ntoni apha? Kubo mame. Kudala ndikuqala wona abantu baza kuqhatha. Ubuqhophololo bokutyela imali yakho bonke oku. Baqale babhanxa uVelaphi ngoku bafuna ukwenza iqhoba labo nawe. Athani, lunga. Aba bantu zizikrelemnqa ezi. Yinonsense lo ithethayo. Aba bantu bandithembisile ukuba ndizawuba sisityebi sodumo, a star of Africa. Uthi ungarekhoda kanjani ke le mic yakho ingaplagwanga nje? Nawo ndandibaxelela ukuba le yimicrophone yeradio. Hey, iphike iradio osicilela kuyo. Ngesilungu. Tyhini. Oh, hi Joyce. Hello, Mr. Andiziba khona le njikalanga eh? La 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 di, da, la la di, da, la. Tyhini, andimazi ungeno yintoni. Usoloko esithi ndi-star of Africa. Star of Africa. Africa.